Bekkunore moitri aro patturu turu. Abhaidana Forest Monastery-tun bek puran bolar mongol kamona. Ecche video gan olode ekkan hujir hoda hobatte. Dayok halor mor ekko primary school-o guru thagur ecche more Abhaidana Forest Monastery construction-ottei tenga dan gocche de. Santimoy Chakma dada, amar eneyo dayogo haleyo hudummo egadamme ami. Te ek dik di olode te guru thagur mor, siyonottun duri tara more dekkon jonmo oyon gurinei. Ar ditiyoto olode tar mor hudumme bei. Sette jabot ami ekka sigon elong do sokke do sar dagong mui ba iye gurinei. Sokke ekka dangor oye mottun hi sarottun bej dada giber mone hoi. Hudummo aponottagan siyen olode mor ekkan personal feeling ai. Dada gile bej aro bej ekkan gorbo aponotta dokke feel oi enette. Te tenga poije dan padeye de ecche Abhaidana Forest Monastery construction-otte. Huji ettei mui je Santimoy da dagi, te mo dayok kalo primary school-o guru thagur ai. Tara more siyonottun duri dekkon, ere berettun duri dekkon. Te tara hobor pande mui hittei probojjito oyong, hittei bhante oyong, soromon oyong, haron tara di noyonot tole, di sogot tole mui dangor oyong, ar bhante soromon odeyo tarayo elak, edokke gurinei ba soromon ode senne ai. Mor soromonono uddeccho siyonottun duri achar bebohar igune bekkani A to Z more hobor pan. Santimoy da Denosora sidu Lare Bengot ekko mastor retired bile oyede. E retired oi ai parapang somboboto tar tenga sombonde ai sedokke hoye. E idu dan dokkine padeyede. Agediyo te idu Abhaidana Forest Monastery bereyegi sokke pension no jai. Mo jinghaniyanot huji olode, aha, Buddho Dhormo Sangho. Ei je mo teacher, dayok halo guru thagur, mui do ekko bhante ole, te do je ekko guru thagur mor mane primary school-o. Mor je dada, Santimoy dada dagi, tara more siyonottun duri dekkon de. Mor bhanter ona pijedi motive-an hi elo, hedokke gurinei oyongi, se jinissan tara completely hobor pande. Tara sogot tole mui dangor oyong, soromon oyong, upasampada loyongi, bhante oyong, edokke gurinei. Igune tumi so onek somoyot manuj siyonottun duri jodi ekkan jodi purity thele ba ekkan sotgun thele, te sigunore mane dayogor tar image-o sene seyo, dayogo oktot hi dhoronor hedokke elo, e dhoronor image-an sene seyo onek manye sroddha goron. Tar achar bebohar, dayogo oktot background hi elo, edini onek. Satto ek adamo manuj mo image-o jodi hoito onek bojong odo bilinei, odhormo loi bojong jinichoi hoito libidi thedo bilinei, hoito iben sombhob o no olun je guru thagurune more ABCD sigeyon. Sigune je more ejo songpocchonoyo je setto manuj meye doye goron, aro bhante ijebe sroddha goron. Karon tara hobor pan dada dagi. Mo jibonot mui dayok thagode bhante una hoda bad dinedi. Ekko goyem sur gotte, ekko boroi sur gotte tara more no degon, ekko aam sur gotte. Senge report mor no elo. Ekko bile je biri tanye de bile je sigon oktot, sodano oktot bile je biri tande bile dora pocche de, hono jone dora peleyon de. Edokke record tara mottun nejon hobar. Sokkeneyo. Ikkunu hoda bad dinedi. Holana da ittun bile je 2 tenga udor loi ne loi, 3 tenga udor loi ne loi, no suje de, para gocche de. Ba hi dogan bagi ekko chocolate kheye bile je no degoi di, senge ekkan record no pan tara. Ek hilik bile jodda mulette sodanye guro loge mijine bile taro hi mone hoye. Ek hilik bile jodda hade dekkon de, proman peyon de, edokke jinis no elo. Mot kheye de bile dekkonge, mot pujot bile je elakke jurgo jurgo guri edokke gurinei hono ba ekkan report ba edokke tara di soge no degon ba no sunon. Edokke ekkan jinis. Mot, biri, bang, sur, ei se hoite hono ekkan je dhoronor jinis ba 2 tenga hede hoide mottun ba no sujede, goyem ekko hede hoide bile, aam ekko bile pagara guri bile sur gurinei bile heye hoide manuj. Sedokke report dada dai ba more no pan gorjonune. Senotte bilinei ecche mui iye thakke, dayok thakkeyo more onek meye guri dak tara. Ar mui bhante uneyo tara meye goron ba ekkan sroddha goron ai. Karon mor bhante sromon ona pijedi mor aim and objective-san hi elo, sroddhagan hi jinissan elo, se jinissan tara dole guri hobor pande. Jodio mui icche ikko bhikkhu, te more hiyong tulibatte dan dokkine padeye. Hintu te mor ek somoy dayogo halot primary school-or teacher guru thagur elo, bei do elo yo elo bor bei. Aro primary school-or ekko guru thagur teacher elo gudigi. Ta adottun je more dan dokkine padana hiyongotte. Ei jinissanore mui ekkan blessing, ashirbad mui feel gorong. Borjonor, guru thaguror ashirbad lage munissoror je. Senotte Buddho dhormo songho ashirbad amar sob somoi thok. Borjon siloban guru thaguror manyor ashirbad thok. Sotdebonor moitire amar sob somoi thok. Sroddhaban dayok dayikaunor meye diye amar ekkore sob somoi thok. Buddho sasonor jedokkani gom ham ami gori ba are, ini bekkani poripunno guri guri jedong, guri pattong, iben mui Buddhottun kamona gorong. Oi, mui okto okto ekka strict-ki ai. More jara close guri hobor pan, mor mide robo pijedi, mor nagoccho poranye robor pijedi okto okto ekka jogar pacche, ekka domki diye dokke roi ejo. Tumi debade songsarot jekkuno ekko imandari manuj, te sob somoi bile nagocche poranye sob somoi midi guri bile roja ulo hola ucchelo dokke guri hoda hobo, senyo noi. Jehetu imandari manuj, discipline tara, tara silloi hono ekkan compromise no goron. Dhormogan doi, silloi, niti, discipline doi honodin tara compromise guri no paron. Senottei nagocche poranye ekkore lokko sikko pijediyo okto okto bari strict se pare tumi imandari munissoror lokkot. More mui imandari ei jinissan do aje je no hongor, jodi hoito onege feel guri paron. Hintu yes, songsarot tumi deba edokke manuj. Emon ekko guru thagur, sob somoi manye hoda hole yes, yes hoi hoi thebo, oi, oi guri guri thebo, ei guri thebo. Na. Bojong jinissan, hon discipline-ot jokke, unculture bojong iyot jokke puribo, onek somoyot very strict, nole ekka roboyo gora, edokke guri tumi deba goi. Tumi hi mone gorode, Bhogoban Samma Sambuddho dokke ekko parami bola manuj. Te sob somoi norom guri hoda hoyene Buddho ekkere bile je ekkere nitto bile Buddho robo sunibo yo bile midi bile ekkere bile jilebi dokke bile rojogulo dokke. No. Jokke jokke Tripitok puribo, onek somoy otte bade Buddho okto okto bari strict. Karon siloban manyor iben ekkan ekkan science. Discipline doi, binoy loi hono ekkan bojong jinis oi compromise guri no dage, no pare gudigi. Tar soft heart-ano pijedi, norom pobitro porananor pijedi okto okto strict word, action sedokke nigili jai imandari siloban munisor byektitto. Edokke jinis ekkan dega jai. Te mui ecche huji, esangotte video record gorongor. Te dada dagi do mo dayok holo guru thakurbo Santimoy dadagi. Tara agediyo idu bereyon di, meye doye hojpana elo. Te dada ikkunu boyojo onusare pension jeyegoi, ekka ekka osuge dhorer. Ei dan dokkiner Buddho Dhormo Songhor proti je sot bhabona, amar proti je ekkan hojpana, ei punyo pholle dada dagir, mo dayok holo guru thakurbo dagir osuk bisuk bekkani jadi jadi gom ok, suk ok, santi ok, iben mui kamona gorong. Dada nangano Santimoy, Denosorattun tumi hobor peba, pension jeyegoi. Bek poran bolar mongol ok, dhormo sokku jagok, songsarot discipline matters gore. Discipline matter gore. Senotte je hono ekkan ham guribatte ole discipline jinissan, binoy jinissan, adorso jinissan, ekkan limit jinissan je tha pore manuchor. Sei jinissan doi mui compromise no gorong e jagot. Bhante onar pore hoda bad. In fact, dayok thagodeyo more jara jara sigonottun dhori dekkon, mo adamot jeinei bijire paribegoi. Discipline-ot compromise no elo. Sob somoi Buddho Dhormo Songho olode sorbopori, discipline adorso jinissan sorbopori. Senotte sombhoboto mui ecche jidu jedung sat, je hono ekkan hoda hom, mor porano murottun feel gurinei guri feeling loi ejede siyen. Karon porano murottun je pobitrotagan mui feel gorong siyen hong, sometimes senotte ekka strict o mane onek somoi dega jai ba pa jai. Aro ekkan confident jinis mor agede, jidu jedung sat, je hono ekkan hoda hodungoi sat, mo porananot dhormoganore jaga ragenei, dhormoganore sakki gurinei, moitri korunaganore sakki gurinei bidiredi jaga dinei di jokke hong, senotte jiyen hongoi ekdom pure, ekdom straight forward, bengatera setto mane jaro ye uju. Porano murottun jak jakke sang sange gurinei jiyen feel gore, siyeno hoi dilung. Te bek poran bolar mongol ok, e jabot onek manye dan dokkine goron, tarareyo mor onek dhonnobad, kritoggota, sadhubad aro ashirbad. Ecche mor dayok kalo guru thagur Santi Moira, te tenga padeye, siyenor proti ektal mor huji. Ar mo jibonor ekko ongso mane hiju ekka ekka hoi dilunge. Bekkunor mongol ok, bekkunor dhormo gyan jagok, suk santi ok, nirban lab ok, sadhu.